cadre, a strategist, a cadre that embraced non-racialism when non-racialism was not a fashion. Amalungu osapho abahlobo namalungu ANC angungelene kwiholo lesixeko saseRhawutini kuyonika imbeko yokugqibela kumfi uPrevin Gordhan. I request access to resource. The resource can be a device that at this current stage can be easily monitored and managed and controlled without any security risk by the respondents, Your Honor, because of the fact that they have 2 members outside my door 24/7. Sicinyiwe kumqulu wamatyala isicelo esingxamisekileyo sesidlwengu nombulalo uThabo Bester nalapho befuna ilungelo le-laptop ngelithi ulungiselela ityala lakhe lokudidinjwa. Sendikhona ndaphethela kwezocolo lwemifundla molweni okapha ekhaya ndingaphosisanga maseko mandikhawule ndiwarhuqa. Amalungu osapho abahlobo namalungu ANC angungelene kwiholo lesixeko saseRhawutini ukuyonika imbeko yokugqibela kobesakwa ngumphathi wezimali nesebe lamaqumrhu karhulumente kwinkonzo yesikhumbuzo egabeni lakhe. Umfi Previn Gordhan usweleke ngenxa yesifo somhlaza ngoLwesihlanu eneminyaka engama-75. Abazimasele nkonzo bamncome ngegalelo lakhe kumzabalazo kurhulumente nakumlo rhwaphilizo. Umnumzana Previn Gordhan unconywe njengomntu obeyimela inyani nangelithi igalelo lakhe kumzabalazo nakurhulumente weli alisayi kulibaleka kwizizukulwana ngezizukulwana. For his forthrightness, his intelligence, his persistence, and just in general being unafraid to speak truth. And I think particularly for many of us who had to grow up outside the country, he represents the spirit of not giving up. Usihlalo we-ANC yeGauteng naye ugcwale emswaneni ngelithi uGordhan wazenza idini ngokuzibandakanya kumlo okhulula abempeli kumakhamandela engcinezelo. Because our national leadership have requested us to convene you to come and pay tribute to an outstanding son of our revolution, a fearless cadre, a strategist, a cadre that embraced non-racialism when non-racialism was not a fashion. A cadre that dedicated his life to the liberation of our people and the building of a truly non-racial democratic South Africa. uGordhan unikwe inkonzo ekhethekileyo yaseburhulumenteni kwisigaba sesibini ngumongameli welizwe umnumzana Cyril Ramaphosa. Inkonzo yakhe yomngcwabo iza kubanjelwa kwiziko lengqungquthela inkosi Albert Luthuli eThekwini ngoLwesine, ilandelwe inkonzo yabucala yotshiso lomzimba. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseRhawutini. Ukungabikho komgaqo-nkqubo ocacileyo wokunika inkxaso-mali inkampani yakwa-SAA kubangela ukuthandabuza nokungaqiniseki kwezoshishino. Ukuchazwe yi-ofisi yombhicothi-zincwadi nebinika ingxelo kwikomiti ejongene nenkcitho karhulumente iSCOPA. I-ofisi yomphicothi-zincwadi ichazele iSCOPA ngezimali zakwa-SAA kunye nearhente ethutha abakhweli yoMzantsi Afrika. Ithi ukususela ngo-2018 u-SAA ufumene inkxaso-mali eyi-38.1 yeebhiliyoni zeerandi kurhulumente. Currently, there are no long-term loans as SAA because the entity does not have a guarantee, so it can't go out in the market and get loans. So it's reliant on the little money that they are generating from their operation. Ukuphendula iSCOPA sithe fanele kubekho utshintsho kumgaqo-nkqubo nakwezomthetho. What we have right now is a 100% public-owned entity. We need to decide as the government whether it lives or dies. Ikomiti ikwave ukuba uPrasa unezakhe ingxaki zezimali nolawulo kwaye uyabandakanywa ngokufaka emva kwexesha
iingxelo zezimali nexhala ngoololiwe abatsha abangekasetyenziswa. We are quite concerned, given the massive capital outlay for these new trains, that they are not being appropriately utilised at the moment. KuLwesithathu ikomiti iza kufumana inkcazelo kwibutho elilodwa lophando ngabasebenzi abangaziwayo kwaPrasa. Tingilulama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Umphathi wezekhaya uGqr Leon Schreiber uthi umgaqo-nkqubo ocetywayo wokugqibela ngobumi ukuphambukela nokukhuselwa kwembacu uza kulungiswa uhambisane neenjongo zorhulumente wobumbano. Iinjongo zale nkqubo kukhuzula umthetho wembacu ze kuhlaziywe nenkqubo yemfuduko. Isigaba sikarhulumente sithe sawuphumeza lo mqulu womgaqo-nkqubo ngaphambi kokuba ipalamente ibe kanti iyawuphumeza ngelizama ukuphelisa umthetho okhoyo wembacu kweli. Isebe lithi lifuna ukuwuphicotha kakuhle ngaphambi kokuba uze epalamente ungekafiki unyaka ka-2027. Kodwa akuzubakho lungxamiseko kulo msebenzi wale nkqubo. We have the opportunity to supplement some of this work through making sure that the legal changes actually align with what the President and the administration have put on the table. I think one thing that's very important, Chair, to caution against is we should not have a misalignment between what the Presidency and this department is doing in terms of modernizing Home Affairs. Lo mgaqo-nkqubo ukwanika umthetho oza kukhusela imbacu kwezinye zezinto oza kuziqwalasela. Kuphinde kwavela ukuba kunenani elithe xhaxhe lezicelo zembacu zabemi bangaphandle ezingekho semthethweni sithetha nje. A majority of the people who applied for asylum during that period, and actually across the years, the approval rate of asylum seekers as confirmed refugees, it's sitting just below 6%. Kwakho lo mqulu ukwafuna ukumiliselwa kwemithetho yokungena kweli ukuba iqiniswe kuquka nabo bangena ngokungekho semthethweni. The only issue that you have to deal with is the illegal movement of people that you must then curtail. Kwindaba izinto ngoAbongwe Khobokane ndiseParlamente. Isicelo esinxamisekileyo sesidlwengu nombulalo uThabo Bester siqinywa kumqulu wamatyala. uBester ufake isicelo kwinkundla ephakamileyo ePitoli ezimele ngokwakhe engenagqwethe efuna ukunikwa ilungelo lokufikelela kwilaptop. uBester uxoxe ngelithi amalungelo akhe ayanyashwa nanjengoko engakwazi ukuzilungiselela ityala lakhe elingundoqo eliphathelene nokudidinjwa kwakhe ebuyiselwa kweli kwinyathelo athi lalingekho mthethweni. Isidlwengu nombulali uThabo Bester uxelele inkundla ukuba udinga icham lokufikelela kwilaptop ukuze akwazi ukuzimela kwityala elingundoqo nalapho afuna ukuqubisana nomthetho ngokuphathelene nokubuyiselwa kwakhe kweli ukusuka eTanzania. Uthi unyashelwa ithuba lokuzikhusela yaye uphathwa ngokunomkhethe kodwa kube nguquluka ubhode kwesi sihlandlo nanjengoko kuye kwangugcwize kubeni ijaji eyongameleyo ingamvumeli ngoko nangoko uBester ukuba anikwe izixhobo zombane. I am not able to self-represent myself without having a lack of legal resources. And because of the lack of legal resources, I am not able to defend my main application. I'll take the court into... What legal resources do you need? Your Honor, I require access to a laptop to type. Your laptop at the moment. If you start getting access to hard copy books, but I'm not giving you a laptop. But Your Honor, you haven't even heard my application. We are making a decision up front. But you are not giving access to... For what reason, which constitutional reason do you give to deny me access without hearing my application, Your Honor? That is prejudice of you not to allow me to... Let me talk. uBester uvakalise ukuba akafumani namnye umuntu wokukhawulelana naye ukuba aqoshelise amaphepha wakhe wenkundla nanjengoko evumeleke ukuba abe nabatyeleli ababini kuphela ngenyanga eSimax yaye akavunyelwa ekufikeleleni kulwazi nasebulungiseni. uBester utshotsha entla ngelithi abenkonzo zoluleko bangamelana nayiphi na imiba esesichengeni abanenxalabo ngayo. I request access to resource. The resource can be the device that at this current stage can be easily monitored and any security risk by the respondents, Your Honor, because of the fact that they have two members outside my door 24/7 of EST, highly trained.
They supervise every single thing I do. I am showering in a cage. I exercise in a cage. I am completely by myself. There is no way I can access anything without them being next to me. Kananjalo uBester ukwafake isicelo sokufikelela kwi-internet. Kodwa ke abatshutshisi isicelo sikaBester basikhabe oku kobutyhakala bembudede. Ukanti ke ijaji inqwalile kwelokuba sichithwe isicelo sikaThabo Bester. Sinamkela kwakhona kwindaba zeljele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube di-SABC indaba zesixhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe amalungu osapho abahlobo namalungu e-ANC angungelene kwiholo lesixeko saserhawutini kuyonika imbeko yokugqibela kube seyaba ngumphathi wezimali nesebe lamaqumrhu karhulumente kwinkonzo yesikhumbuzo egameni lakhe. Umfi Pravin Gordhan usweleke ngenqesifo somhlaza ngolwesihlanu eneminyaka engama-75. Abazimasele nkonzo bamncome ngegalelo lakhe kumzabalazo kurhulumente nakumlo worhwaphilizo. Ukanti ngoku masinikhumbuzo ngamagqabantshintshi omsebenzi kamfi uPravin Gordhan njengelungu lepalamente kuquka nezikhundla ezibalulekileyo ezithopheleyo kulawulo lwentando yesininzi kweli. Ongasekhoyo uPravin Gordhan waba lilungu lepalamente ngonyaka ka-1994 wayishiya ipalamente wangumkomishoni yakwa-SARS ze wabuya njengomphathiswa wezimali ngonyaka ka-2009. Madam Speaker, today's budget message is that we are once again at a crossroads. Tough choices have to be made to achieve the development outcomes that we seek. Loka Gordhan uye wangumphathiswa wamaqumrhu karhulumente nalapho athe wafumana ukugxekwa okukhulu kwiinzame zokuthengiswa kuka-SAA nokungazange kulunge. There has been absolute transparency in this process and all the necessary legal processes were complied with, notwithstanding the regrettable efforts by many to sabotage or undermine what is an important project in terms of recovering an SOE from the damage that was caused by state capture. uGordhan wayewavalisa ukuba uza kuzibeka phantsi intambo njengelungu lepalamente nalapho acacise ukuba unomnqweno wokuqinisekisa ukuba ulawulo olusandokungena luqhuba ngaphandle kwamagingxigingxi. Iqwatyelwe izandla ikomiti yezothutho epalamente yearhente yothutho ngololiwe iPrasa ngokuphucula ingxelo yayo yezimali ukusuka kwingxelo engenabungqina bubambekayo ukuya kumakhwini bangephi kunyaka mali 2023-2024 kodwa amalungu epalamente akwaphakamisile izimvo ezahlukeneyo. iPrasa iphele iba nosomaqhuzu ababini yaphela ihlala noZolani Matthews amalungu epalamente afuna ingxelo yoxanduva kwibhodi yale arhente yothutho ngololiwe ngalomba. We have to hold the board accountable, Mashasha, to say what led us to be where we are and why did we lose so much money. In the issue of Prasa ending up having a Group 2 Group CEO would have been a mistake that would have been made at a board level. Because there's someone that made a mistake and someone must take a responsibility for what that would have happened. Usihlalo webhodi yePrasa uxelele amalungu epalamente ukuba ayikhange ibe ngumsebenzi olula lo yaye baye bafuna ingcebiso kwabezomthetho. It was not a simple process, but I want to assure the committee that along each and every step the board applied its mind and the board sought legal advice, which it received at the time. Kananjalo inabile imibuzo mayelana noqhokreko lweenkonzo zololiwe eNtshona Koloni nokuba kutheni izixeko ezimbaxa ezithatyathelwa ingqalelo. When I look at the presentation, I see that only metros are being mentioned. What are we doing about the other provinces? Are there any plans to revive the railway in other provinces? Abasemagunyeni kwezothutho baphefumle ngoqhokreko besithi kunezicwangciso abaphantsi phezulu nazo. We are working on a devolution strategy and it will be workshopped as soon as we are done with it, and I'm certain that we will update the committee on the progress thereof. But in itself, we must look at the key questions of affordability and practicality around it.
Ukanti ke iPrasa ikwaxelele amalungu eParlamente ukuba ukuvuselela inkqubo yololiwe bekudinga ukuthwa xhaxhe nge-1.6 billion rand ngokwezicwangciso zenkcitho. Abafundi abahlala kwihosteli yamadoda eVelgehof kwi-University yaseStellenbosch mabangahlawuliswa ngamatyala abo babefudula behlala kule hosteli ngaphambili. Ukukhethwa ngabazali kunye nabafundi abazimisele ukufaka isicelo kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni sokuthintela le university ekuvaleni le hosteli. Ingxelo egunyazwe yiyunivesithi yaze yamkelwa ziziphathamandla zale yunivesithi inika isindululo sokuba ivalwe iVelgehof. Lilawulayo kule dyunivesithi lithe iza kuvalwa iVelgehof ngonyaka wokufunda ka-2025 ivalelwa ukuba iza kulungiswa iphuculwe. Liqhube ngelithi oku kubonisa uqalo olutsha kule dyunivesithi nolukhokhelisa phambili intlonipho kwanokulingana. Idyunivesithi ikwathe bonke abafundi abaselungelweni lokufunda kule dyunivesithi nabahlala kule hosteli yamadoda baza kuhlawulwa kwezinye indawo kulo nyaka uzayo. It's clear from the submissions that there are elements of the Velgenhof culture that are intended to promote wholesome outcomes, like independent thinking and camaraderie, and which the university should seek to preserve. Abafundi kunye nabazali baseStellenbosch University bagrogrisa ngokwenkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni beyokufaka isicelo sokuthintela ukuvalwa kwale ndawo. Bakwafuna ukuba iqalwe ekuqaleni inkqubo yokuvalwa kwale ndawo ngelithi ibe neziphene ezininzi. Punishing the current students or residents for the sins of the fathers or of the previous residents decades ago surely is not fair. Because nothing major has happened since 2020. Kulindeleke ukuba le ndawo yokuhlala kwamadoda iza kuphuculwa iphinde ivulwe kwakhona ngo-2026. Umba wobuqhetseba kunye nomrhumo ukhuselo uyaqhuba ukuxoka amashishini kuzolonke. Amashishini amaninzi avaliwe ngelixa amanye ekhethe ukushiya amakhaya. Bukela isiqendu sanamhlanje se-Cutting Edge ngentsimbi yethoba ngokuhlwa kwe-SABC1 sesiphindwe ngecala emva kweyesibini ngolwesithathu. Bangabusela umamela uMareko, go home. Sizophatha futhi uzobuyiswa. Inkosi. You hear R5s, AK-47. Maningi ama-gangs, so they always use one way, but Boko Haram, nanoma ngase sema Boko Haram. Ikomkhulu lwandle olubomvu eMajoni eNtabankulu eMpuma Koloni lisindleka umsitho wezobugcisa nenkcubeko iMpondo Culture and Heritage Festival we-18. Buzinyazwe ngamaqela enkcubeko ezahlukeneyo aphuma kwiindawo ezahlukeneyo zeli nangaphaya kwemida yeli. Kuvunywa ingoma ngomxhentso, kuyaculwa. Le yindlela eyodwa yokubhiyoza kulomnyhadala wesizwe samaMpondo. Izizwe ezahlukeneyo zidibana apha uqinisekisa amasiko azo ohlukeneyo kwizwekazi iAfrika. Sekuma siphakamisa ubunye phakathi kwezizwe, phakathi kwenhlanga ezifona, phakathi kwelizwe. Into esijonge kakhulu kuyo luphuhliso. Wesizwe samaMpondo uqinisekisa ubunye bama-Afrika namasiko nesithethe zamazwe ohlukeneyo. Iinkokheli zomthonyama zikholwa ukuba abantu base-Afrika banako ukuqubisana nayiphina imingeni ukuba nje bayasebenzisana. 70s abantu bakithi bebesabana and besabana because of ulimi uthi umuntu ukhuluma izimpondo omunye ukhuluma isiZulu and then mahlangana naye ubona ukuthi ubona something lento manje sense amakhosi sihlangene si maintain leyo relationship and iyenza ukuthi mangela emampondweni ngisekhaya nabo mabafikile lebopedi bayazi ukuthi basekhaya. Umdaniso ubonakaliswa zintombi zenciyo nokuhlolwa kwazo kuqhwatyelwe izandla nanjengoko kulichiza ekunyangeni ukukhulelwa kwabantwana beselula ingakumbi kwiindawo zasezilalini. Ndiyazingca ngenciyo, ndiyacela ukuthi nabanye omama bayikhuthaze indaba yenciyo ngoba abantwana
inhlobo esebesehluleke ngayo ngobomama abantwana bemitha bebancane. Yiminyaka lo mnyadala uqhuba ngempumelelo nanjengoko udlala indima ephambili ekuphuhliseni amasiko ubunye ngenokuqinisekisa ukuba uqoqosho lwasezilalini lukhula ngamandla. Lo msitho sele utsale izizwe ezininzi kwizwekazi yeAfrika nakumazwe aphesheya. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNtabankulu. Umbengo mthi uyawucima umlilo eza ngomzo ngesizulu makube xhosibele.